nga nae lawr. Yaergaq-aer ceuq ma lawr. Nae iqnan hawq ni muiq-aer nan tiqnan khoer, aqyuif nyir deuq nae parya tanqpuq-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-eu taf, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae aqduimaf ghaq yurgeuf-eu gar parya tiqbir-eu mirnae lawr. Arma tiqnan sar tiqnan-anr aqma aqyawf jir hawq ni caev duidui mae, yaqjor nyiq siq nyiq jawq-anr bae caev geuf zeur ngaq lawr. Taef-aer taef-aer ma, arma aqduimaf tiqjeq maqjanr siq laer noeq ngae-aq, aryaq caev dzeur nae par jav nga. Lawr, teumirnae yawkhav khav-aer yawkhav khav-aer laejae laejae lawr. Aryaq-anr bae parya taeq-eu siq tiq maq lawr. Aqduimaf Jarlif tiqsanr gui kar bae-eu maqdzer nae gharduq lawr. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 2 deuvzaq 3, ปฐมกาล บทที่ 2 ข้อที่ 3 bae lawr. Tiqkawr taef-aer gui-awr nae aqkar nmr ma gui ma tiqdeuq lawr. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 2 deuvzaq 3, ปฐมกาล บทที่ 2 ข้อที่ 3 bae haeq laer boftaq-euq mae. Aqkaq-euq pawdzer nae lawr. Shiqnan khoernan-anr aqyawf guiqlanq bif-awr, arnan nuideuq-anr maqdur-eu arnan tiqnan bipyeuf lar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, arnan khoernan keuvlar ngae, mqbae mirbae bae ghaq jir-awr, Sanqpaq Miqyaer gar maqmr ni naq-euq mae. Yaer tiqpov maqshar gar mae. Aqda Miqyaer-anr guiqlanq ma. Iqnan yawmuiq uqshawq pawdzer ngamaf nawq maeqshi lar-awr, nawq-anr ya jaceuq-eu taf nawq-eu dawq-anr ghoe-awr nae, aqjox yagaq laer ghae-eu ma. Yagaq laer ghae-eu naqbawr yawqbawr nae khoertav, yawmuiq-aer narhaq taqnya ni Sanqpaq Miqyaer-anr tsawrganr bifnaeq lawq. Maeqshi baw nir-awr nae ya ngaeq ya tur-eu nawq-eu ghae-aer naeq khoertav awq ni, ngaeqshawr mrshawr nya tsawrganr bifnaeq laf-awr nae, Miqyaer-eu tmr-eu jeq dawqtawvluf nawq-eu dawq bipyeuf lawq. Aqmeq shu tiqnan ghoe-awr guiqlanq shar ma. Tiqpov lavshar. Mirnan jawr-aer jaeq-aer jagaq. Maeqjir maeq-aer jagaq. Nuijan lafkhoer maeqhu pawdzer can le-eu laer jakeuv mae lawr. Arma, nuijan-anr lafkhoer arma maeqhu dzer ya can le nga jeq. Arma yawqjawr laf yawq tiqkawv lof maqjawr ni, yawqjawr laf yawq tiqkar tae maeq bi jav ni arma. Aqduimaf nae tanqnaq ka beu tiqkhof lar tiqkhof huiqlar duidui mae nae lawr. Teumirnae iqnan aqdui Kalizaq keuvni yawdaef daef-eu khoer yabi huiqdar lar nga laer nga. Nuijan tiqbyan-anr lafkhoer maeqhu pawdzer ya can davlef nga laer lawr. Nuijan pi nae arma nuijan mar nar tiqjeq maqjanr nya mirnae lawr. Iqnan nar lawr, jawrnan tafler-awr nae jageu-a ma. Jawrnan nae tafler nae lawr. Aqduimaf jawrnan laer nar aqdui aqkaq beu arhu ba nae, arma, ternyiq poeq lawr lawr dawqka le mir-aer, jawrnan-anr aqjeq-a laer nar, jawrnan nan aqgar meuq-anr nan mae, jawrnan nan irkanr jawr-anr nan mae laer noeqtaq-eu mae. Lawr, noeqtaq-awr nae arma jawrnan-anr mae, irkanr jawr jawr-aer, arma, dawqdae gha maqnar dawqdae gha-ir laer yawdaef daef-eu mae. Aernae aqdui Kalizaq siqtaq-aer ghae, ghovshaw paq-aer ghae-eu jawrnan keuvlar nar, aqgeu jeq lar, jawrnan keuvlar nar, aqjox-aer yaghae nga laer siqnya paq-aer ghae-eu mae. Aqjeq yajanr nga laer lawr. Teumirnae iqnan jawrnan-anr tafler-awr nae, smq kawv, arma gar kawv zaq smq kawv taq-awr nae lawr, ghaq jawrgeuf lar kar-eu, smq kawv nga laer khof kawv pyeuf-ir-a lawr. Miqyaer bimr-eu tiqkawv, tiqpav hawr nae Miqyaer maqbimr-eu tiqpav laer lawr. Miqyaer bimr-eu pawdzer smr jeq, Miqyaer maqbimr-eu pawdzer smr jeq laer yur nae ghaq jawrgeuf-anr maqya lawr. Jeq mirnae nar, Jarlif lafkhoer ghawqmya jeq jav mae-awr ni teu smr jeq taef yur nae lawr, ghaq jawrgeuf-a kar-eu. Iqnan aqdui Kalizaq jawrnan-anr tafler-awr nae, ghovsiq ghovshaw paq-aer ghae-eu, jawrnan-anr bae tafler-awr nae, siqduq paq-aer ghae jeq arma aqdui iqnan yawduq duq-aer yawmaf maf-aer ghovshaw geuflar kar-euq lawr. Maqngeur nar, arma yawqjawr laf tiqkawv lof-aer arma jawrnan nan-aq jawr taef mae laer noeqnoeq jawr nar, arma huiqlar-eu jeq maqjav lawr, aqduimaf lafkhoer arma. Teumirnae jawrnan nan-anr bae tafler-awr nae arma jawrnan nan aqgeu jeq nga laer nar, naqba tiq lawr, baqda tirnmq lawr. Jawrnan-aq, arma, Miqyaer guiqlanq bif-eu arnan pyeuf-eu mae laer-a. Arma, ghaq of-eu paw lawr, arma Miqyaer guiqlanq bifnaeq arnan, arma, aqduimaf lafkhoer Miqyaer guiqlanq bif arnan pyeuf-eu. Teumirnae aqduimaf Kalizaq deuq ghovshaw paq-aer ghae-eu jawrnan-anr tafler nae le-a lawr. Jawrnan ngae nan, aqjeq nga gar smr bae aertaq-euq, shiqnan khoernan-anr aqyawf guiqlanq bif-awr, arnan nuideuq-anr maqdur-eu arnan tiqnan bipyeuf lar-eu mae laer-a. Shiqnan khoernan-anr Miqyaer guiqlanq bif-awr, aqcawq-anr maqdur ler-eu arnan tiqnan bipyeuf lar-euq. Arnan tiq maeq bi pyeuflar-euq mae laer nga deuq. Aqjeq mirnae aernar, arnan khoernan keuvlar ngae, mqbae mirbae bae ghaq jir-awr, Sanqpaq Miqyaer gar maqmr ni naq-eu mae. 7 nan nan, arma Sanqpaq Miqyaer 6 nan lafkhoer mqmir bae ghaq jir-awr, 7 nan nan ghaq naq, 7 nan nan ghaq naq naq-anr nae aqyawf nae mrtaq-eu deuq-or yawmuiq nga laer hawmawr ghae jawr-awr, yawqjeq navluf jeuqle orle ni, arma 7 nan nan guiqlanq bif arnan mae laer-eu. Teumirnae iqnan aqdui Kalizaq pyeuf-eu deuq 7 nan-aq Miqyaer guiqlanq bif arnan nga laer maqya ngaer-euq. 7 nan-anr Miqyaer guiqlanq bif arnan nga laer noeqtaq-awr nae arma Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq le uqduq tanqnymr ya oe-awr guiqlanq teu ya yur-aq le nga nar, guiqlanq ya yur-aq le. Yawjeq baqjeq ngae aqdui muiqleur poeq beuq beuq-ir nar lawr. Aqsur jawrgar ya beuq-aer laer, jawrgar ya beuq-ir nar, maqnar jawrgar lawr, aqyuif ghaq jawrgar lawr, aqyuif ghaq lawr jawrgar oe nae tiq ghaq tiq ghaq jawrgar oe nae bif le maqngeur nga. Bif le maqngeur nga. Teumirnae iqnan jawrnan nan arma Miqyaer guiqlanq bif arnan pyeuf-eu mae laer noeqtaq-awr nae guiqlanq maqyur laf le-eu tsawrhaq nawq nae jawrnan tiq-anr nae khof-eu keuvni mr-eu khoer-aq, yawqngaef pyeuf-ir-eu mae. Yawqngaef pyeuf-ir-eu mae. Yawqngaef par pyeuf-ir-eu uqtaf nawq nae jawrnan nan par mr-ir-eu khoer, arma ghawqmya jeq jir lafkhoer jir-iq yawoer zir bae hawle nar-aq, jawrnan ngae nan-anr mr-eu shar-eu nar, shir-a jeq shir-eu lawr, shir-a laer ma. Arni aqduimaf jawrnan-aq, mr hawq maqshir-a, Miqyaer maqshir nga aernar, guiqlanq-eu zir mirnae, lawr, yur parpaw mirnae lawr, guiqlanq-eu zir mirnae maqshir nga. Aerkhawf ni, maqshir mirnae jawrnan ngae nan guiqlanq maqyur-aq ni mr-eu shar-eu tsaq mae lor aernar, maqtsaq nga nar, maqtsaq. Maqtsaq-eu mirnae aqduimaf jawrnan ngae nan ghaqnaq maqnaq jawrnan ngae nan maqtawq ni yawmuiq ma, Miqyaer maqjaceuq Miqyaer-anr maqtaqhuiq ni mr-eu shar baqda aqduimaf lafkhoer gardzaq garkawv bidov lar, arma khanqlanr-eu jeq bidov lar, ghawqmya jeq shaq-eu jeq bidov lar, nar-eu gawr-eu jeq aqdui lafkhoer bi keuv le-euq. Teumirnae iqnan aqduimaf bi ghovshaw ghawqmya jawrnan aqgeu jeq-a laer-a ba, jawrnan irkanr jawrnan myav-a laer maqngeur lawr. Taq, Miqyaer guiqlanq bif arnan pyeuf nga jawrnan ngae nan-a ma. Nar Miqyaer jawrnan aqgeu jeq taqjanr laer nga nar, taqmr-aer pawdzer ir kar-eu lawr. Taqmr laer arnan-anr bae-a ma. Gar taqmr laer nga, ห้ามทำงาน nae, อพยพ บทที่ 20 ข้อที่ 10, dov-ir-eu sanqbof deuvma 20, deuvzaq 10 bae, gar taqmr laer naeqlaf-euq aqduimaf-anr bae-a ma. Arni aqduimaf jeq nga nar, arma jawrnan ngae nan gar nuidae ni mr-eu mae. Arma, ghawqmya ghaq arma, aerkhawf irkanr jawr nae guiqlanq shar ghaq-anr nae sanrmaer taq hawr ni, กาแฟ bur-eu กาแฟ tser nar maqpar aer nya nga nae lawr. Aerkhawf guiqlanq maqshar ni mr-eu, guiqlanq uqduq tanqnymr maqdav ni janr-eu aqyawf deuq-anr bae jakeuv daef nga. Dov-ir sanqbof deuvma 20, deuvzaq 10 bae jeq laer boftaq nga. Yaqgar deuq laer boftaq nga. Aerkhawf, 7 nan tiqnan-aq, ngaq-anr daqnaeq taq-eu ghaqnaq naq-eu arnan pyeuf-eu mae. Arnan khoernan lafkhoer, nawr maqaer, nawq-euq zaqdeuq maqaer, nawq-euq zaqkhav deuq maqaer, nawq-euq jeqzaq deuq maqaer, nawq-euq mirkhanq lafkhoer jawrluf-eu boermiq siqkhaq deuq maqaer, tiqghaq-iq gar maqya mr-a. Tiqghaq-iq gar maqya mr-a. Arlawr, heu nar, Jarlif oe zir bae, arma Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae dawq bif-eu dawq bif nga. Morseq-anr bae taq-aer nae lawr, gardawq gardawq 10 dawq lafkhoer tafler nae ghaq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae bidaef caw-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq bimr caw-eu laer maeqnaeq-euq dawq. Teumirnae iqnan aqduimaf-anr maeqnaeq-eu jeq hawq pyeuf-eu mae nar, jeq mirnae nar aqduimaf Jarlif-eu hmq baf nae yawdaef daefluf-eu baqdanae-a ma. Jarlif-eu hmq bae cantae yawtae yawdaef daefluf-eu baqdanae aqduimaf-anr khawf taf-euq mae. Jawrnan ngae nan maqmr ni ghaqnaq naq-awr uqduq tanqnymr oe-awr guiqlanq shar nar, Miqyaer guiqlanq bif arnan pyeuf-eu mae laer, dawqdaq ardanqbae sanqbof yawhuiq 2 deuvzaq 3 bae aer-eu mae. Dov-ir sanqbof deuvma 20 deuvzaq 10 bae aer-aq, gar taqmr laer-eu. Jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer damq naeq taq-euq arnan pyeuflar, Miqyaer-euq arnan pyeuf-eu mae laer lawr. Miqyaer arnan pyeuf-a. Teumirnae Miqyaer-euq damq taq arnan, Miqyaer bif-eu arnan, Miqyaer arnan pyeuf-eu mirnae, ghaqnaq yanaq-euq jeq. Sanqpaq Miqyaer khawf, arma yawqkhof nan mqmir dae ghaq jir-awr, 7 nan nan ghaqnaq naq-eu mae laer-eu mae. 7 nan nan ghaqnaq naq-eu mae. 7 nan nan, jeq nan meuq nan jaq-anr nan mirnae mr-eu muiqdzaeq mya. Nae shiq nanr ngeur nar, nuimuiq nanrshawr nanr mirnae, nuijeq mr nar tsaq jeq maeq-a laer taqnoeq, arlawr, tov taqnoeq nar maqpar geuf nya mae. Nae aqdui aqkaqzaq beu ngar daef ka maeq-aer, geujeq duq hmq maeq-aer nanmuiq tser nae arlawr, nanmuiq tser tser-aer ngar daef ka duq hmq aqlaer bijav mae, nanmuiq ngae nan. Jawrnan ngae nar, nanmuiq nanjaq-anr nan laer gardanq khawqduq lafkhoer boftaq-euq mae. Iqnan yawmuiq-aer yaer, iqnan garsaer pyav-ir jeq nga. Nae arma, yarngae-ir jeq nga. Arlawr, yawmuiq mirnae arma guiqlanq myav za jeq nga laer lawr. Nae, bawlisaq-anr daef gar mr nar, aqbaqsaq-anr ba tiqdaef mr nar nyiq kar nae za jeq lawr. Nae, yawjeq maqjeq iqnan smq yar baf za ngaq-awr, nae, iqnan wa smq-anr nae nyiq smq yar baf za ngaq-awr, wa saq-anr nae mr nar, khof yar baf za-ir. Nae, arma khof yar baf za. Aerkhawf heulof maqngeur nga, iqnan aqdui Kalizaq lafkhoer jawrnan ngae nan-aq taqmr, Miqyaer arnan bif-a laer-eu mirnae, jawrnan ngae nan mr-eu shar-eu taq nar, aqduimaf lafkhoer ghawqmya jeq gardzaq garkawv keuvle-euq mae. Ghawqmya jeq gardzaq garkawv keuvle mae. Arma, nuinoeq shaq-eu jeq nga lor, arma, nar-eu gawr-eu jeq nga lor, nae arma ghawqmya jeq lafkhoer keuvle. Aqdui-aq, Miqyaer nae taqmr taqjanr laer gar aqdui dawqleur leur leur-aer mr-eu mirnae lawr, jawrnan nan mr-awq jeq par ghae-eu, jawrnan nan mr-awq tiqjeq maqngeur gar jeq janr teu laer noeq noeq mr-eu shar-eu baqdanae, nae arma, gardanr maqtoeq guiqlanq maqbif ni pyeuf-ir-euq, jawrnan nar guiqlanq bif-eu laer nga. Aerkhawf aqduimaf jawrnan-anr ghae maqtaq-euq jawrnan-anr guiqlanq maqshar ni mr-eu mirnae, Miqyaer arnan-anr yurgeuf yurgeuf mr-eu mirnae, suizoeq pyeuf-ir-euq, suizoeq pyeuf-ir-euq. Jawrnan-anr Miqyaer arnan-anr mae yurgeuf geuf mr-eu mirnae lawr, teumirnae Sanqpaq Miqyaer nawq-anr bae lawqhaw jeq keuv ngae nar, ngamaf ghawqmya jeq nawq-anr bae lavshaq lavmuiq-eu nargawr bi keuv-eu gardzaq garkawv bi keuv ler-eu, tov par keuv le nar Miqyaer par tor mae nar, jeq mr-aer mr-aer Kalizaq keuv nar daef jeq mr nga ha laer arma, Miqyaer ngar ghawqhaw pir nga ha laer taq-aer-euq. Yawqha yawqha or ngar jeq mr-eu, ngar Miqyaer taqjanr-aer jeq-aer janr nya-eu, jawrnan nan nan maqtawq le yar mr nya-aer laer maqnoeq mr-eu Miqyaer par tor-eu mae. Miqyaer par daef-eu mae. Teumirnae jawrnan nar guiqlanq bif arnan, jawrnan nar Miqyaer arnan bif-eu mirnae, jawrnan-aq taqmr taqshar laer aer-eu mae. Teumirnae jawrnan